no vaatame kohe ära. Näitame seda, see on see jõudluse märk, vaata. Tervist teile kõigile, jõudu ja jaksu teile sellele inimkondlikul teekonnal. Raune maha, türa, ära esine, ära esine. Hello, how you doing? Olete tulnud vaatama Sarjo TV-d. Olin kaitseväes tõesti 11 kuud, nüüd on riigi ees kohustused läbi. Seega kõik asjad on tehtud, nii et nüüd võib aega pühendada mõtetusele. Ehk siis hakata sotsiaalmeedia influenceriks. Vahepeal on juhtunud nii mõndagi. Oleme saanud paari auhinna osaliseks. Nimelt toimus siis vahepeal ka Playnup, kus meie Kristeniga siis saime endale auväärse tiitli. Aasta sisulooja on Sarjo TV. Mis sest, et me oleme kõige suuremad vihaõhutajad ja tont teab, mis veel. Ehk siis nagu juba aru saite, kuhu ma enda juttu tüürisin. Ühesõnaga, ilmus siis selline artikkel kuupäeval 15. jaanuar. Ehk siis ma olin olnud siis täpselt 12 päeva kaitseväes. Postimehe videolugu "Isikuvastane vihakõne levib Eestis seaduslikult". Selle autoriteks on siis Marian Võsumets ja Ardi Truija. Tere, Ardi! Arvan, et lähme selle video juurde. Võiks mingit pulli ka teha enne, aga siin ei kannata. Ei saa nalja teha ja... Tomi, sa oled nii palju muutunud selle kaitseväe jaoks. Bring vana Sarjo back. Taob pihku. Ühesõnaga, ma teen korra pausi. HDM Helari, tapa ära ennast. Oma Eurotrap-simulaatoriga, aine. Eurotrap-simulaatoriga lausa, aine. Tõmba normiks. Ja aitäh sulle. Nära ka, et selle video oli meil kokku vist mingi 20 minutit pikk ja see osa, mis siin on, oli ainult 7 või 6 minutit. Igatahes paneme käima. Et selles mõttes, kui kellegil on vaja tuld, et tõrvik põlema panna, mul on välgu mihkel. Miks ma seda ütlesin, oli siis see, et kuna me oleme kasutanud siin EKRE sümboolikat, siis Eesti Konservatiivne Rahvaerakond korraldab tõrviku rongkäiku, ehk siis nii-öelda väljendamaks siis oma patriootlikust riigile. Ehk siis me tegime nii-öelda nalja. Kuna see logo oli siin, siis me kasutasime seda, et kui kellegil on vaja tuld, et tõrvik põlema panna, mul on välgu mihkel. Et kui usute enda rahvasse, olete eestlased ja te käite seal tõrvikuga ringi või juhuslikult, kui teil ei ole seda välgu mihklit, siis minul on, kuna ma ei tarvita tubakatooteid, et mina ei ole tahtnud kedagi põlema panna ja patt on nii mõelda. Aastal 2018 on Eesti igas mõttes väga arenenud riik, aga tundub, et vihakõne levitamine on jätkuvalt lubatud. Me näitame teile väga suure auditooriumiga YouTube'i videot, mille autor peidab end nime taga Sarjo TV. Et Eesti on tõesti arenenud väga palju. Et noh, otseselt midagi muutunud ei ole, lihtsalt me saame öelda, et on arenenud, sest et aastad on edasi läinud. Tegeleme viha õhutamisega. Et me vihkamegi kõiki inimesi. Meie nagu point oligi teha siis kuni kaitseväen üks videoseeria. Ehk siis me mõtlesime, et me ole YouTube'is olnud hästi palju muutunud ja et vaataks, mis siis nad teevad ja teeks selle üle siukest teravat nalja. Kui te olete tähele pannud, siis tegelikult meie kõik videod on suht teravad, aga need on naljadad. Ehk siis see on nagu tõsine nali. Need inimesed, kes saavad aru sellest, naeravad, need, kes ei saa aru, on trigerdanud. Et asi jõuab kiiresti reaalsete inimeste ähvarda. Põhimõtteliselt see on must huumor, täpselt midagi sarnast, mida nagu tootsid need kuradi avanud ja Sepp, vaata, noh, see on siililegi selge, aga noh, ma kujutan ette, et kui näiteks mingisuguse Fall TMG boy, mingi 80-aastane vanaema seda videot vaatab, noh, siis see nagu ei tundu nagu väga naljakas, vaata. Seal nagu see probleem ongi. Otsustas üheks sihtmärgiks saanud mees asja politseisse anda. Aga ma panin kohe endal nagu konta privaatseks, sest ma sain aru, et midagi on nagu jama. Ja ma mõtlesin alguses, et minust on mingi miim tehtud või mingisugusel, ma ei tea, mis saidil äkki on midagi minu kohta. Sa ise tahtsid follower'e saada ju. Sa panid ise enda videosse ülesse seal. Sa panid enda videosse enda Instagrami, et inimesed hakkaksid jälgima, kes seda videot vaatavad. Kui me paneme ka Instagrami video ülesse, saame aru, et see on debiilne, siis pöördub politseisse ja ütlen, et ära korra kaitsed, et mul oleks nüüd abi vaja. Ma panin suht värdja videoindat üle, et üks teine YouTuber tegi nalja ja nüüd ma tahan, et ta läks vangi. nagu näha on, siis noormees peab ennast väga intelligentseks inimeseks, et ta oma arvamust niimoodi julgeb avaldada kaamera ees. Ma ei pea ise ennast intelligentseks. See video on üldse absoluutselt nii mõeldud. See video on lihtsalt see, me vaatame Eesti sotsiaalmeedias, mis sisu tehakse. Meil Kristeniga ega sellel kanalil ei ole mitte mingit viha nende isikute vastu. Ehk siis tegu on lihtsalt terava huumoriga nende pihta ja isiklikult nii-öelda mingil määral ka minu paisutatud arvamus avaldamine. Ei Huawein, ma ei ole vaatanud SNKT-d, mis seal oli? Te peaksite ise ka aru saama, et on päris ohtlik mängida sellise piiri peal, kus te laete endast sellised videod üles. Te teate tegelikult, et ühiskonnas on väga kriitiline meelsus sellise asja vastu. Tegelikult oleks nagu targem sellist asjast hoiduda. Muidugi te võite teha kõike, aga te peate arvestama sellega, et sellele võib kaasneda negatiivne kaja. Te ei saa loota nüüd, et kõik on perfektne ja kõik nüüd muutub. Ma saan aru, et YouTube'il on see veidike vastuvõttamatu, et selline video tehti. Me saame aru enda mingil määral nüüd enda peas, et me torkisime nii-öelda sellist teemat, mida ühiskonnas ei tohi puudutada, et kui sa nüüd neid inimesi seal sotsiaalmeedias näed, siis mina ei või mitte midagi teha, ma ei või midagi öelda, ainult laigi võin panna, kui dislike paned, siis juba hakkab kuskil siuke laterid põlema, et kui sa oled uvi orbiidis, vaata. Me võime omalt poolt vabandada, et me tegime liiga kriitilist huumorit, aga enda sõnuma tagasi võtta. Siiski ma olen seda usku, et selline äärmus, ehk siis need inimeste grupid, kes on natukene liiga hulluks läinud. Ma saan aru, et väga mõnus on tunda seda võimutunnet, et keegi või mitte midagi öelda, aga mõtles, et rahuniga maha, ärge ära tõustke. Ma saan aru, et te olete nii ilusad, nii fansid, et ma kasutan seda tipp-youtuberi meegikasti, Tadaru mees tegi meegikasti, Tadaru kuna Shane Dawson on teema. Mida vittu? Ükski normaalne vend. Miks ei lähe? Kes see on? Vanaema või? Jumalauda. Vaata videot nüüd, ma arvan ka, et ei jaksa ausalt. Mingi Emili haipi kannata. Kõik normaalsed inimesed vaatavadki Shane Dawsonit. Ehk siis Eesti tipp-youtuber Hensu Kusta on samamoodi öelnud, et Shane Dawson on teema. Ehk siis, kui sa tahad olla family friendly, Shane Dawson on teema, ja sarjadevend tabu. Sarjadevend vaatavad ainult mingid radikaalsed värdjad, kes ei tee elust mitte sittagi. Ma pean alustuseks tunnistama, et kui ma seda videot vaatasin, siis umbes 7. minuti juures hakkas mul inimesena suhteliselt halb. Muidugi on ebamugav vaadata. Üldse on nagu sellist huumorit väga ebamugav võtta, kui sa sellest naljast aru. Mul ei olnud hea enesetunne ja kuigi ma olin teinud juristina märkmeid vajalikeid vaadata, kas see ületab siis vaenu õhutamise nii-öelda ka legaalseid aspekte. Me lihtsalt tegime ühe video, kus me aasisime samamoodi nagu kõigi teistes videotes oleme aasinud kellegi kallal. Tegime ühe video lihtsalt ja nüüd on mingi poleemika, kus mingid juristid teevad mingid märkmed, et oot. No nii, mis nalja ta tegi? Tõrvikud. Tõrvikud. Ja välgu mihkel, jah. Kui ta praegu mainiks bensiini, siis tegelikult oleks põhjust alustada juurdlus. Siin on nüüd siis tekinud siuke kommentaar, et heal huumoril ja viha õhutamisel on vahe. Üsna ekstreemsete näidete kasutamine mingi vähemuse maha tegemiseks ei ole okei. Eriti kui oled eeskujuks üsna paljudele noortele, kelle arvamus alles kujuneb. Saan aru, et selline content toob üsna palju vaatamisi ja populaarsust, kuid arvan, et populaarsuse võitmine viha õhutamise läbi pole õige. Väga head pointid on siin välja toonud. Üks point on väga hea, et heal huumoril ja viha õhutamisel vahe õige ongi. Mina ei pea seda viha õhutamiseks, kui ma teen lihtsalt nalja ja mina ei pea ennast kellegile eeskujuks. Siin üldse on väga palju läbi käinud seda eeskuju juttu, et kus kõik arvavad, et kui sa nüüd oled tuntud inimene, siis sa oled eeskuju kellegile. Samamoodi miks siis Lil Peepust ja mingitest sellist Lil Peep. Sa ei saa sellist asja kajastada, kui sa oled eeskuju võtta. Sulle tuli küsimus. Nimelt, panid Soomes ameti maha ja tulid Tartu ära. Just nüüd. Ai, kuruse, niimoodi vastuse praegu. Narkootikumid, noh, te ei saa nüüd mõelda sellele, et mina olen vets eeskuju. Inimene võtab enda eeskuju ise. Kui ta samamoodi vaatab neid härraste videoid, kes meigivad ennast, siis ta võib nüüd samamoodi võtta eeskujuks ja kas see on hea eeskuju, see jääb teie otsustada. Samamoodi nagu Fit Laura tõi välja, et tema... Sarjo TV, ta sai ajateenistusest ka välja nüüd lõpuks. Vanglast. Jaa, ta sai vanglast välja tähendast. Meeldis kunagi Rihanna, mis siis, et Rihanna pani pidu. Tõnas tõmbad oma tatist lõuste sinna varukasse, küsib vippan. See oli vesi. See on mingi vippani pusa või? On või? Oi, peab. Mul ei läinud üks fake kalbi kleim, hakka tollega. Mis asja, sul on üks pusa ainult või? No mul on tegelikult 3, aga... Üks läks katki ja 2 on mustad või? Jah, võtke nii. Vana hea Emil. Videos kertis mitme puhul esile Eest Jürgeni ja Kabani juurde. Jürgeni ja Kabani juurde ausis või? ma ei tea, kes need on, aga Jürgeni Kaba või? Kabanni. Ma arvan küll, jah, esimesed paar päeva. MX Kevin. See on kohe näha, et Kevin on Soome palga peal. Ma tahan näha 50 tääbi, Emil. Ma tahan näha 50 tääbi. 1, 2, 3, 4. No pane 5 veel. Ma ei tea. 1, 2, 3, 4. Ai, türa, see oli suht kena tegelikult. Mis on võidid, aipad, vaidid, nii, Emil Pessu ei lähegi või? Ja no kui Emil Pessu ei lähe, siis ta ei ole õige Emil, see on fake Emil. Ma juba 3 korda. Sa käisid saunas seal töö üle. Koosel saad vastu mingi 2 käe ja 6 jalaga EKRE, ehk siis me kasutasime seda ära, et poliitilised maastikul sarjade veel ei ole mingid eelistusi, me ei ole mingi poliitiline organisatsioon, meil pohtumise poliitikas toimub. Selles mõttes, et poliitikast võite meid välja võtta, et me ei ole mingi poliitiline organisatsioon. Nagu härra Märt Koik, kes teeb saadet, ongi Koik ja no ikka full sotsiaaldemokraatlik erakond teeb välja, et kahju on vaadata, kuidas on mingid asjad muutunud. Türa EKRE-st tuli meil. Martin Helme aga märgib Postimehele saadetud kirjas, et meedia tegeleb nende kiusamisega ja tema seisab kõikide videoblogijate väljendusvabaduse eest. Helme leiab, et kui lillekesed ja lumehelbekesed sellega ei lepi, siis nad väärivadki viha. Väga tore, aga muidugi kuskil on piir, on ju. Et EKRE ei ole mõtetud persega hakata pugema, on ju. Suht suur juutumi kanal, on ju. Tuksu ei taha. Mul softwareid on siin. Need tuleb kunagi kasuks. Ei, no muidugi. Need tuleb läbi niisuta ja need on teema jälle. Sinna. Mis siit tuli nüüd? Mis siit tuli? Väike kalkartüra. Hellalt hoia mind. Ma lasen su loo vähe hiljem läbi, aga suurt tänud, Huawei. Kurad rahulikult on. Härra Tomi Klause kallavuse sidekriipsuga ei tee koostööd mitte mingite poliitilise korrektsioonidega. Ehk siis kui juba on eos mingi valimisteel mingid mõtted mingitel erakondadel, et no sotsiaalmeedias võis ka mingi programmi teha, siis fuck it, meie üks asi läbi ei lähe. Kirjutage Märt Koigile. Märt Koik tõmbab teil seal haibi püsti, teeb veel nalju, räägib, et oh, kui tore kõik on ja läheb. Et meid välistage. Eelmine aasta täpselt samamoodi. Üks noor mees tegelikult ka, noh, nimedest ei nimeta, aga tegelikult läheb sinna eraldi gruppi, inimeste gruppi, kellest ei tohi rääkida, siis ma nendest ei räägi, et see isik kirjutas ka mulle, et kas te saaksite Kristjaniga midagi lahedat teha, meil on väga äge projekt seoses valimistega. Mida me ütlesime absoluutselt muidugi ei. Kui pidada mingit motivatsioonikõne nüüd teile, et kui te oletegi erinev, te olete nagu vähe teissuguse orientatsiooniga või ükskõik millega, teil ei ole vaja muretseda mingi inimese arvamuse pärast, mitte midagi ei muutu sellest nagu. Et nüüd mingi enesetappe tegema hakata selle pärast, et keegi teeb mingi meemi, see on siin artiklis üle paisutatud. Ütleme nii, et Eesti mehed, pojad ei salli siukest munadet olekut, on ju. Et selline, et balls deep in the ass, you know, ass. Up in the ass of Timo. Selline teema ei kõlgu mitte kuhugi. Keegi ei julge midagi küsida ka või? Nüüd ma ei julgegi. Ma ei küsigi, ma ei julge küsida mitte midagi. Saite, mis tahtsite, ma ei julge küsida. Küsime see kuradi heterod. Kõige palju on, et teid tuleb aina rohkem juurde ju. Ja siis las see teine tüüp, kes siin vastu räägib, las tema ütleb. Nagu enamustel kõigil on, vaata, et türa mida ennast ajab närvi, ma ei julge öelda. Las tema ütleb. Siis kui mina näen mingi kuradi 400 inimest marssimas mingi kuradi issand, kui rõvedalt ütles. Ajateenija välismaailmaga ei suhtle. Muidugi suhtleb. See kelbas, mis teile aetakse, et mingi kõik on läbi vaata. Nüüd hakkab totaalne muutumine, režiim vaata. Samm korda! Võtsak, parim. Mäletan, mul endal ka üks sõber rääkis mulle mingid haiged teemad. Oi, läheb väkke, jah? Oi, tõvast saad aru, sa hakkad suukas pressi saama seal, noh. Suukas press, saad aru, mingid lähed ja on jumala putsna. Siin tõmmataks jumala maatasana. Midagi sitta teed, vaata, kohe moppi, noh. Kohe moppi, saad aru, nagu, noh. Ära situ, vaata. Ära kardana. Normaalne, noh. Ma on 6 kuud old, noh. Ära situ, noh. Normaalne teema on, noh. Aga türa, see on ränk ikka, noh. See on ikka julm, noh. Kristen Kruusimägi on tänaseks politseisse avalduse esitanud ja soovitab seda teha teistelgi. Türa, kõik teevad meil avaldused ju. Fuck! Kurat, me oleks pidanud seda videot tegema ikka. Kurat! Kurat! ütled ühe korra türalt peos ja ongi kõik. Noh, ma ei tea, kaua see video üleval on üldse. Võibolla joppab, siis noh, saate lõpuni vaadata, kui halvasti läheb. Siis on juba poole video pealt cut ja error, vaata kuradi. Eesti karistusseadustikus on järgi on tõesti vaenu õhutamine keelatud, aga seda paragraafi selles seaduses kasutatakse äärmiselt vähe sellel põhjusel, et ta on sõnastatud võrdlemisi keeruliselt. Tegelikult võiks küll sõnastada selle teistmoodi, et nii kui ütled midagi sitast, ei kohe maha. Jah, keegi ütleb meile ka midagi maha. Nad ei saaks seda ka teha. Vaenu õhutamisel peab olema otsene oht inimese tervisele, varale. Ehk et ta ei tauni vaenukõne, vihakõne kui sellist, vaid ta seob selle siis otsese ohuga inimesele. Et mina sellel ohvril siiski soovitaksin politsei poole pöörduda. Ja no muidugi pöördu, kui sa tunned ennast nii halvasti sellest. Et kui sa saad aru ka, et nagu midagi tegelikult ei ole, siis milleks seda videolugu vaja on nagu mustata meid, sest selle kasu nagu. Saate aru sellest selle kasu, me lähme aina suuremaks. Kas kaitseväest tulnud vend taidlebki nii või? Distsipliin on sul õpetatud või? Ei ole või? Mis mees siis juhka on? Siukse meiga küll sõtta kannata minna. Tule ära, tule siis. Meil neid julgeid inimesi, kes viiksid selliseid väga inetuid juhtumeid lihtsalt ka politseisse ja ka kohtusse kui vaja. Jah, muidugi. Muidugi, lähen kohtusse. Minul isiklikult on kurb, et see video maha võeti. See video tegelikult on jumala lahe. Muidugi lahe teha mingi mehele nalja, kes on teistsugune. Katsu olla nüüd, rahune maha, chilleks. Kuna tegu ei ole sõnavabadusega, vaid avalikult laimamisega, siis sõnavabadusel ja laimamisel on nagu vahe sees. Ja kui siis põhjenda, põhjenda! Põhjenda! No põhjenda siis, noh. Ma olen tegelikult ka kuulnud, mida sina oled öelnud. Sina oled soovitanud ühel isikul teha kaitseväes minuga midagi enne. Ma tean väga hästi, ära aja mulle sitta. Mul on kõrvad siin, mul on kõrvad seal, mul on kõrvad iga nurga peal. Et see oli ausalt vihakõne selle printsiibi all, kus tahetakse inimesele reaalselt füüsiliselt või varaliselt kahju teha. Nii et take it easy, pojaliisi. Mitte kunagi või teada nagu, kas mis see nagu tagamõte inimesel on, kui ta niimoodi lahmib, kas see ongi lihtsalt üritada või siis see ongi võibolla selline nii-öelda nagu hoiatuslask. Mingi sitane youtuber teeb video ja see võibolla hoiatuslask milleks? Ma ei saa aru. Selle video puhul otseselt ei ole tegemist vihakõnega, sest ei kutsuta üles vägivallale, vaid avaldatakse arvamust, mis on kellegi suhtes solvav. Nagu see proua politseinik ütleski, et tegelikult siin oligi nii-öelda arvamus avaldamine, mis muidugi tegelikult on nii-öelda ka nagu üle paisutatud arvamus on. Et üleskutse tõrvikud süüdata, leeki anda, et see läheb kõik nagu huumori valdkonda. Ta ise ütleb seda huumori mõttes, et ehk siis ta ei ütle, et tulge, lähme, teeme, vaid ta ütleb seda nii-öelda teksti sees ja mitte otseselt üleskutsena. Okei, ma ütlen siin, tulge, lähme, saame kokku, paneme tõrvikud koos põlema. How the fuck see on seostatud üldse selle nagu, davai, saame kokku, vaata, Riimi parkas paneme kõik tõrvikud põlema. Siin võiks mingi kehakeele eksperdid ka mängu tulla, vaata, tahada siin. Vaat see liigne pilgutamine varjab küll seda, et see oli tegelik. Tegelikult ta tahtis ikka neid põlema panna. No ma ei tea, siia kaasatakse mingi kuradi varsti, mingi Saksamaalt mingid teadlased tulevad vaatama, et no nii, see ei ole vihakõne. See on vihakõne! Need venad tuleb pangi panna! Oligi näiteks see, et üks näitajatest oli see, et... Poisse? Ta on mul lemmik ju, see... Ta on suht maasikas vend ju. Oot, see on uus see sarja või? Jaa, ta just täna laadis üles. Mulle meeldib, et tal on nööbid lihtsalt naha peal. Teem võitsi. Ma annaksin tuld tõrvikule, kui keegi soovis neid põlema panna. Sugust asja oli öeldudki. Ma ütlesin, kui keegi soovib tõrvikud põlema panna, siis mul on välgu mihkel, onja. Teie räägite siin praegusel hetkel mingitest. Kui kellegil on vaja tuld tõrvikule, et neid põlema panna, siis... Mida midagi taolist nagu along the lines off. Kus kurida along the lines off, türa? Sitta sajad! Nii siis oleme täna lõhkise küna ees. Selliseid klippe võib filmida meid lõhkise küna ees ja koguda fänne, kes mõtlevad samamoodi. Selliseid klippe võibki teha igaüks samamoodi. Oota, ma ei saa. Ma tegin selle nööpide teema korra ja siin on mingi vend kirjutas, et ta pani nööpidega oma lõiku saavad kinni kappa. Kairon MP. ja aga ükskõik keegi midagi, et see on paratamatu, et need asjad tuleb leppida kahjuks. Politseil ei ole tegutsemiseks alust ja sari ja TV sarnaste meeste tegevus kaaskodanike suhtes on igati seaduslik. Yes! Täna tegime! Me võime edasi sõimata. Fuck y'all, gang, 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 gang. Igatahes, härrased. Kõik, kes te jõudsid lõpuni välja, suurepärane, paar head uudist teile ehiteks. Sellest ajast peale, kui see video läks ülesse, on täpselt meie veebipoes 10 päeva aega tellida endale nii fucking litt särk, et tegu on tegelikult väga hea särgiga, väga hea materjal on, väga meeldib, mulle endale meeldib ka. Et 10 päeva on aega tellida rahulikult. Särkide mõte on see, et saate toetada meid ja meie tegemise. Teine asi, meil on olemas Discordi server, ehk siis kus saate kõik teha, videoid saata, disaine mõelda, üldse kõike hullu. Ja kolmas asi, meil on Instagram nüüd lõpuks. 54 tonni ja sul ei ole Instagrami või? Kus kohast elate, see on nagu must do asi esimesena. Sa ei tule meid õpetama, onju. Meil on süsteemid paigas. Me teame, mida me teeme. Piisab ühest sotsiaalmeediakanalist, mis on juba seisma jäetud, onju. Link on descriptionis. Ehk siis nii lühike või nii pikk see video oligi. Peatse nägemiseni ja küll mul hakkab ka see veresoon paisuma. Aitäh teile! Un laku. Noh? Ega ma ükski midagi öelda. Ei, no selles suhtes oli nagu teada, et ta teeb nagu selle kohta video. Kuigi see on nagu mingi ülivana teema. Siis siiski see oli nagu 100% teada, et ta teeb selle kohta mingisuguse video, kuna ta oli just täpselt tollel hetkel läinud. Ei, ma ei käi Soomes tööl. Kuule, et Kevin vä? Kuule, et Kevvu vä? Kuule, et Musi Mopsu vä? Tõmba normiks. Tõmba normiks, onju. Sa ei kujuta ette, kui palju ma saan endale sellest rahast ninna praegu tõmmata. Ma tõmman terve selle soti ninna endale, Kevin Türa, ja siis ma tulen haibin ringi lihtsalt mingi. Sa pead mitu toodet.